siya ti pabasule. No narakrak na ayat ken langen-langen, tasikat nga lawa anang baybay-an, sanak laang muno agpugrut ka. Umanay ken kan makita nagiti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray nga nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika ti ay ayate. Punpuno at nagkurkurangan kaniya, tinepelak di gumura diyan paka. Imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na, kasta kadi tinapudno nga agaya. Ayan, followed by the Pablate. Incancies. Saan ko mga siya ti pabasule, no narakrak ta ayat ken langen-langen, tasikat na lawa anang baybay-an, sanak laang muno agtuop ka. Umanay ken kan makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika ti ay ayate. Punpuno at nagkurkurangan kaniya, tinepelak ti gumura diyan paka. Imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na, kasta kadi itinapudno nga agaya. Kasano nga ipatek ko ti kasken ka, martirak tapusong ayat mo tiyakong marik na. Jak marik na patek kon, jak marik na tadungong, kasanuwa jak guten panagtuok ko. Pinunpuno ang pagkurkurangan kaniya, tinepelak ti gumura diyan pakat. Imbes ay wenak saan ta indadanes na, kasta kadi tinapudno nga agaya. Kasta kadi tinapudno nga agaya. Kasta kadi tinapudno nga agaya.